إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله اتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله جماء وشاية وأساس سعادة، وهي وشية الله للأولين والآخرين من خلقه، كما قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهي وصية النبي صلى الله عليه وسلم لأمته، ووصية السلف الصالح فيما بينهم. اعلموا ثم اعلموا ورعاكم الله أن أعجم ما يجب على العبد في هذه الحياة الاستقامة على طاعة الله، واللجوم صراطه المستقيم، وعدم الحيدة والانحراف عنه جات يمين وجات شمال. قال جل وعلا: فاستقيموا، وقال جل وعلا: فاستقم كما أمرت، وقال جل وعلا: فاستقيموا إليه واستغفروه، وقال جل وعلا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وقال جل وعلا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أمبي على تنو أمبي يفدلي أمبي دمنيني أمبي نيني على في أكان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جوغو نيالي جومين كندوري كندبغاي نيالي جومين فيلي كندبغاتي سرولا. ambe sheria masi de te minni bato chira maka kani ala kelempe ute je nyogonte ala la ambe sheria muhammad wala ka jondo wala ka chidendo kisini nema baka no temina ka boyala ka jon ayesra lanye masamin korota lendo. fa inna taqwallahi ajja wa jalla jima'u alwashaya, akadu alanya siranya ode ye washiya kambe farale nyogonka alayan siranya wode ye kunna dia yere sipasema aw alayan siranya wode alaka wosha kanye folo mogo ni laba mogo ma akadam feuna alako qur'ana kono akone ala yawunya mariya wala gari wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. alako ni alay mogo nya mariya kitabu dira mogo munu ma awunye ani aw yere ni ala yaw ñamariya kabbe kasira lañe folo mogo ni laba mogo ala ka denfe wuña ala ya siraña di ala ka wasiya kañe beye cide ala ya siraña de ciden ka wasiya kaña kam manto wuñe ala ya siraña de salafu ka wasiya ka wuñe uni ñogon ci mbalmaw akado o kofe akado ko fimbele bele bele bammi wajibira jonka ni nyanama ya kono ikasabati alaka batoka. summa alam araakumullah anna a'jama ma yajibu ala al-abdi fi hadhihi al-hayat al-istiqamatu ala ta'ati Allah wal lujum siratihi al-mustaqim. balmo bekado ni njiya nyanama ya kono ko fembele bele bele bammi na
alaye usabatiroka ni sayana numa nema malikaw be groupe jigiw kade ba fo aw beta la haram mi akana shira abe munto aw kofe akana joro aw malikaw de tunya aw bisi nyogo e jinya kono ubinni sonja alaye e arjanna min bila aw nyanni sonja lenni no oye tatanazzalu alaihim malaikatu alla taqafu wa la tahzanu wa busiru bil janna ay ni sonja ni arjanna allati kuntum tuadun ala arjanna billahi rutawiya ni sonja nay abe tari janna ala ko kanye an ka saya wakati min balma beten ni sorode sabati dinaka sabati cinyaka wode ben ni sorode wode yato minye abi amri doko abi amrata sufyan ibn abdullah qala salitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam فقلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أشأل أنه أحدا خيرك وقال صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقيم عبد الله سفيان بن عبد الله أكو عليه تيده نينكا أكو تيده كما دوفونيه سلاميا كونو كما من نينت مغويري نينكا لا إكوفي awa ciden ko ma afo ntigi ala de ikasabatoka liman yakuma fo idala ikasabata ika ke wale ke fo sayaki suraka qul amantu billahi summa istaqim afo ntigi ala ikasabatoka banumu sabatin min fulen nye sabatin fana abe ko yoro fuladeka ne sabati ani dusukun sabati sabati mbe yoro fulade ka sabati fana sifasema yoro fulade do de ne ani dusuku ori ato hadisana na ciden ko la istaqim imanu abudin hatta istaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu ciden ko jo ikalli man yatte se ka sabata baraka jo abara fo iddusukunde ka sabati akod dusukun fana tese ka jo ka sabati abada fo inende ka sabati ninne sabati rade dusukumbe sabati ewa nunu fula minye ka sabati dina cinya ka bennu yoro fula de bolo dusukun fule o sabati munye iddusukun kan limanani alaye dusukun ka ala do kan limanani alaye limaniya haqiqa dusukun ka ala kanu dusukun ka da alala dusukun ka dilo alala kuma na kadi alaye dusukun ko kanu kewale na kadi alaye dusuku ko kanu awa o kuma min kadi alaye kewale min kadi alaye o kuma fo baga o kewale ke baga dusukun ko kanu ninde dusukun tilele ado ye ninde nen tilele munye nin nembe kuma aka sababa kuma defo aka cinya kuma defo dusukunta cidenye mun fo ola ako ala inna fil jasadi mudghatan ija salahati salaha li jasad kullu wa ija fasadati fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalbu ciden ko sogo bukolen fule fari kolo la na nyana fari kolo tobe nyana na ciyana fari kolo be ciyana ciden ko e dusukunde awa bin dusukun sene yarade nimbe seneya farikulu be seneya ala ko qad aflaha man jakkaha wa qad khaba man dasaha akom mo ganyara ni mo mi ni dusukun seneya kinni seneya kabo ala soso na la kutawma ako e ganyara e ni yoro soro akom me mo peredila mo mi inni dusukun ni ya nogoni ala soso na la kutawye tawannen taye munye وفرا قرآن كنو يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا علىكم مؤمنون أيسر ألاني نابكما أكسوابكما ودفو أكتشيكما ودفو ودين ننتلي نين بكما أككما ني على كودي أككما ني تشيادي أككما ني حقيقة نين كنا كما ني غلوي نين كنا كما ني جنوب كما وي نين كنا كما ني بيريا وي نين كنا كما ني شركو وي nen kana kuma ni munafiki kuma wuye nen katile donc mbalimon
ni ko ka sabati dina ka ka tile dina ka ka sabati dina ka asipasima ni yoro fulade ika fota wala nen ka tile kono na wala dusukun kono dusukun ka tile nya ben yoro fulade boro awambal man ni mugo min ko yibe sabati ni dina de ka yibe tile de kuma sugu bebe fo de kuma sugu be fo kabila kono kafo kono dembaya kono misiru jamana kono kuma chaman be fo yede directeur de do aka kuma chogo de mani mene hikima de tala mene ate mugo fara nyogon ka de mene ale ba geleya de mene ale ye ko beke haramu de ale ye ko beke bidiya de fatu de do de ko golentigi de do de amma kote sinji bolo amma kote kabila bolo nimbede be fo mugo sabati lenye mi fembe kila fembe fo yemin ka channinye me o madamina elale ni ye deputy de unde alay mun fo ci de nyoro ka kibar yalla ako kajalika ma atahum ma atal ladina min qablihim min rasuli illa qalu sha'irun aw majnun ye ci de nyoro tay bikawa o madamina ila nabi nyuman najuma temina jugude kerala ne ala ye jugude ke ala ayawre kun ala ko وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا الشياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا كتا يلبا على كوتشيدما وكذلك ما كان كوي كوتشوكوميدي جعلنا لكل نبي عدوا الشياطين الإنس والجن akon nabi nyuman na matamina enye makan kaw fuleka eko chogomi nabi nyuman matamina enye ne alaye dugu de kala hadamaden shaytane wula ani jinna shaytane wula nabi nyuman matamina hadamaden kanna gelu kera a juguye shaytane kanna gelu kera a juguye tide amadda mina ela ولو شاء ربك آية لبا ولو شاء ربك ما فعلوه فجرهم وما يفترون ala ko cide no makam fon fule kay jugu yamminke na tundirane ala ya utakeo na tundiray tigi ala ya utakeo me utoye anu be galon tige minna unu ka galon tige inte nyogona e ka sabati taka e ki tafo
umbalimon ni efana kabula kono e yere ka demba yawula misiru kono nawula jamana wula dugu wula kafo kono ni dugu sorola efana la ko pasike ko sunna ko pasike ko tawhid ko pasike sabatira cinyaka o kan kay décourager man ko décourager mugo site nin cinyani ala tata ka haqiqata ka sabataka fo ala be jugu de bilila jinna kanna gelew be ke setane kanna gelew de be ke jugu ya hada maden kanna gelew de be ke jugu ya dina ni ona na de nabi nyuma yere ala yode fuka kibar yalla ewa jugu ye fana kana to de ube kuma jugu munun fuye ube kuma lankolo munun fura ube ko lankolo munun ke ila o kana to fana koy be ka dina bila koy ala yo fana fanyo ci don ka kibar yalla وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما أجيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون تشيدون يموفو تشيدن تشيرا كما موكم ويو تورو نكما ويو تورو نكيولوية تشيدون كوما وما لنا ألا نتوكل على الله وكم من نون تسكن كودا علىك وقد هدانا سبلنا ala ya an kanda katanka siratirelema an banka siratirelenka an banka cinyaka munna an tankan ko da alaka wala nasbiranna ala ma ajaytumuna awa be tora kanna fana wallahi an be sabara koro abe tora kanna wallahi an be sabali abe koro awa ala mugo ni bi ko da fenka yiki ko da aladeka wala nabi nyimo tora la koy kuma shite fo cinya tigi ya bi niye ni sunnata ka sabati sunnaka kuma shite fo eye bi fo afora ci de unye enye ke wale shite keila bi na make ci de una kateme mi umuta bilade umuka cinya foli bila umuka cinya keli bila usabatira ka de fo saya donc hada madin kele fana be ni ko bi dina cinya janko an fule ni jinya laba minna jankon fulani jiyan laba minna dina jugu kacha fitina kacha dina la balawu kacha welele kela jugu kacha biriya chayara dina kuno shirku chayara ladaw de kera sunna kera ladaye mogo bolo ko konen kera nyuman kera ko kone sunna kera mogo bolo bida de kera sunnaye cinya kera galon kera cinyaye demene kelate cinyala fama kunda demene kelate cinyala doni ke baga kunda demene kelate cinyala kabila kunda demene kelate cinyala misiru kono demene kelate cinyala kafo kono demene kelate cinyala kabila kono awon ka wakati min fulenne nye awon de kakani sabati kuma be fo ke wale be kila sabata koro Umar ibn Abdulaziz fule atilenya kama masakero tuma mi atilela ka ala tata ka ciren tata masakero to kera jinya dunke chogome kana fulo fara nyogon ka di demba ya malema soma dondo la sigile afurumuso de kwama arahana Allah minka afurumuso ko ala ka lafiya ka boyima asigilen ko amina balmo fitina be temeninka gele ya be temeninka dego be temeninka ayere ka furmuso ko ala ka lafiya ka boyima ako amina awabi ni fana ko ni sunna de ni dina cinyade ni mbe foye kabila kono ni ala ma farika ni dembe nyogona ini ka muso be nyogona ubi ka muso lasuku bilaila ubi de lasuku bilaila kabila be bilaila illa marahim rabbi jamana dembe bilaila doni ke baw yere be bilaila munu bo dambe kata sunna yere mawlu de ka juguma katema beka uba fo munu yere mako karamogo de ku doni ke baw de ulu yide yere ka jugu sabati baga cinya ka bi ulu yere de ka jugu ima kateme beka ori ke ni mogo bi ewa kuma lankolon fu ya ki dogo ya ka fo ay aya to ya be cinya de kade ay ale yere de be do faraka
anya fo chogomi cinya jugu kacha annani baga kacha alla gosil baga kacha addeme baga kadogo addefa baga kadogo fitinan kacha balawu kacha uyereka kuma tabulo chayara dina kono fulanka foya wode kera tawhidi kera mushrikiyai bi kafiriya de kera silamiya kera kafiriya bi mbalimaw ni mogo kon nimbe ka cinya ka fo deresula cinya ka fo kutubawla cinya ka fo misirula kuma chogo mani aka kuma ka giri aka kuma ka kuna nete sega ka deresula ma ka kuma ka kuna aka kuma ka giri la hawla wala quwwata illa billah wonin fana kera sababu mogo min yerebe cinya do itumba fo ibe cinya do ka chaman talo ka bo cinya ka misiru fule ka jo ko sunna misiru sunna tese ka fo kono harira misiru jora ko sunna misiru sunna bara tese ka ke kono harira la mun koso ni kuma suku koso mun koso lambarigo munu ni ke wale jugu munu betta ki segere o kera sababu e kabbe wala gata be kasirabila illa marahim rabbi min balma anta min aya munu na utara mi doni ke bawo bulo ciden ka hadisan min ko qul amantu billahi summa istaqim o tarami doni ke bawo bolo o tarami hadisa tarami doni ke bawo bolo hadisan min ni ciden ko yati ala nasi jaman wa sabiru fihi wala dinihi kal qabid ala jamra ni hadisa tarami doni ke bawo bolo hadisa tarami doni ke bawo bolo hadisan min ni ciden ko sebaw ma ako wakati bena jiya wakati laban do bena muhimmin be sabata ka dinaka komi au baka chogomi au sheba biduru baraji de be dama sebo ko cide wulu yere mugo biduru baraji be au sheba ako sheba mugo biduru ako wakati beda jiya kono ni muhimmin ko kacinya boyda kafo kacinya ke ka sabata ka au wakati na sabatira ataka kuma lankulu masika bo ataka sabteli ma bo ka lagasuli ma bo ka lambargo ma bo ka kewale jugu kerala o ma bo ataka aw shebo mo bi duru baraji de be dama don ke ba o hadisa ube mi awgolo amo hadisa do dewa ube aw dalenta ka ciden ka kuma lade hadisa na tugudo la Sheikh Albani la sahab aw shebo mo bi duru aw shebo mogo bid seedi su biduru baraji de be dama aw sebo seedi su biduru baraji de be di atigima don ke bagaw aw ba nyece anyace ka bonin baraji la chogodi kasira hada madon kan nan ni qur'anu kan la gosili don ke bagaw aw ba nyece ka bonin baraji koro chogodi ko ke wale juguni ewa lambargo munum be dai ka misiru kono namula kiun kono karatu kono kabila kono kafo kono dembaya bolo ebi nyache kaboni mbaraji la chogodi kasira dembaya ukalla gosiri koro ebi nyache kaboni mbaraji koro chogodi kasira muslimo ukalla gosiri koro ebi nyache kaboni mbaraji koro chogomi kasira kodoni ke baga munu nyerebe jamana kono nude ka jugu mamene ebi nyache kaboni mbaraji koro chogodi dombe fara ika kaburu kono mugoni foite bonin kaburu kono balmo ni ka kasankete ikera nafolo tigeni foite bonin kaburu kono ni kasankete ikera famay ka jiabe marini foite bonin jian kono ni ka kasankete ekera doni ke baga chogo jama girila ino fe chogo isa do kalande munum be girino fe jama fu munum be girina fu mogo kelente se ka fayene fara karamo kelente se ka da ayne fara karamo ko ote soro ate soro denna ate soro terila ate soro fala ate soro bala ate soro benkela ate soro fanincinila ate soro furmusola mogo sita fe don mi be do kaburu kono ko aka farika ikenen ne be ka kunko kono e ante miri nununa ka cinyani nan ka fo mogo ye mishiru kono derisu la jamana kono ante miri nununa ka sabate cinyaka tora kan yan soro an ka tala kama tora in nabi nyuma sorode isabatirade uya kude umunyurade
kuma site fo nama fo cidewni abe fo ko ni karasa ko ni nayi lame e ka lamele ni mo mi may ka lamele bilade ko ini ka kabila yere be fara ni mo mi may ka lamele yere bilade wo ko ini mo ko tebe en nin kuma de ba an bo ala ta folika nin kuma de be an bo tinya kelika aye kuma fo da ka fara aye kuma de kuma jugu min kada wuya ya fo kuma lankulu min kada wuya ya fo ke gili ko jugu min kada wuya lambargo min kada wuya lagosil min kada aya fo de ni ala sonna kinyai min na ala ta ciden ta fo itambo ka fo saya ambe ala delala kan sabatoka ambe ode fo mugoye jama munun fana be lamelike abake ka kinyata abake ka sunnata abake tawhidita bebi yere do mugo ko ka tawhidita be ka jonni sunna ka be koma fora chogo mi gerente min be ka tora min be ka nadeli min be ka la gosili min be ka demba ya bolo kabila kono bebi tado mi aye sabati de aye sabati na sabatira don min ni abe jama fara nyogonya don min ni الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى فإن تقوى الله جماء وشاية وأساس سعادة وهي وشية الله للأولين والآخرين من خلقه كما قال جل وعلا ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وهي وصية النبي صلى الله عليه وسلم لأمته ووصية السلف الصالح فيما بينهم اعلموا ثم أعلم ورعاكم الله أن أعجم ما يجب على العبد في هذه الحياة الاستقامة على طاعة الله واللجوم صراطه المستقيم وعدم الحيدة والانحراف عنه جات يمين وجات شمال. قال جل وعلا فاستقيموا وقال جل وعلا فاستقم كما أمرت وقال جل وعلا فاستقيموا إليه واستغفروه
وقال جلا وآلا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال جلا وآلا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون أنبياء الله أنبياء يا فدلي أنبياء دمنيني أنبياء نيني على في أكان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جوغو نيالي جومين كندوري كندبغاي نيالي جومين فيلي كندبغاتي سرولا أنبياء شريا ماشي دتي مني باتوشي لما كاكاني على كلم توتي جونيون تعالى لا أمبي شريا محمد ولا كجون ولا كشيدين دو كشيني نما باكل نو تمنا كبولا كجون أي سرالني مسامين كروتا لندو فإن تقوى الله عز وجل جماع الوشايا أكاد ولا يسرنيا ودي يوشيا كم بفرالين يقونكا على يسرنيا ودي يكون نديا يرسي باسماي wala ya siranya wode alaka wosha kanye folo mogo ni laba mogo ma akadam feuna alako qur'ana kono akone ala yawunya mariya wala gari wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah alako ne alay mogo nya mariya kitabu dira mogo munu ma awunye ani awyere ne ala yawunya mariya kabbe kasiralanye folo mogo ni laba mogo ala ka denfe wunya ala ya siranya de ala ka washa kanye beye cide ala ya siranya de ciden ka washa kanya kan manto wunye ala ya siranya de salafu ka washa kan wunye uni nyogon cimbalmo akado o kofe akado ko fimbele bele bammi wajibira jonka ni nyanama ya kono ikasabati ala ka batoka ثم آلم أراكم الله أن أعجم ما يجيب على العبد في هذه الحياة الاستقامة ولا تات الله واللجوم صراطه المستقيم بل مو بكادو نينجيا نيانما يكون كوفين بلي بامي نا واجب ريا جونكا دي iki sabati ala batoka ki sabati ala ka siratilelenga kasabati ala batuka kasabati ala kasiratilenka ikana jenge kabo ola ikana mile kabo ola kata kini kata numa ala yode fo ako cide nyirema fastaqim kama umirta ako sabati ikatile komi nyamriya chogome nyamra ni dina ye chogome sabataka o chogola aya wero kuna la ko fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu ako abeka sabati alaka dinaka abeka sabati siratilenka kata munum ba usoro hari aka sabati len kofe akala deli alaka yafa maulula aya wore kuna la ko innal ladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun alakum munun ko on tigi ala de tauhidi kalite sabati saba asabatirai bolo isabatira oka alako mogo munun kera nin cogola ko yomali kiyama do ko siranya te ulu ye jorotu ye innal ladina qalu rabbuna allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun mogo munun kan tigi ala de aw sabatira oka aw jora oka foima aw boka fo saya ni esato malika ba fiyede inni mboton fule kana sira kana joro siranya tiye lagara joro tiye awaiti dusu kasi iye munun to i kofe ite dusu kaso fanala ikasege mbarna aya wara kuna la ko innal ladina qalu rabbuna allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taqafu wa la tahzanu alakum munun ko awun tigi alaye usabatiroka ni sayana numa
hatta yastaqima lisanuhu ciden ko jo ikalli man yatte se ka sabata baraka jo abada fo iddu sukunde ka sabati ako dusukun fana te se ka jo ka sabati abada fo inende ka sabati ninne sabati rade dusukun be sabati e wannunu fula minye ka sabati dina cinya ka be nu yoro fula de bolo dusukun fule o sabati munye idusukun ka limanani alaye dusukun ka ala do ka limanani alaye limaniya haqiqa dusukun ka ala kanu dusukun ka da alala dusukun ka dilo alala kuma na kadi alaye dusukun ko kanu kewale na kadi alaye dusukun ko kanu awa o kuma min kadi alaye kewale min kadi alaye o kuma fo baga o kewale ke baga dusukun ko kanu ninde dusukun tilele adu ye ninde nen tilele munye nin nembe kuma aka sababa kuma defo aka cinya kuma defo dusukun ta ci danye mun fo ola ako ala inna fil jasadi mudghatan ija salahati salah al jasad kullu wa ija fasadati fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalbu ciden ko sogo bukolen fule farikolo la na nyana farikolo to be nyana na ciyana farikolo be ciyana ciden ko e dusukunde awadin dusukun sene yarade nimbe seneya farikolo be seneya ala ko qad aflaha man jakkaha wa qad khaba man dasaha akom mo ganyara ni mo mi ni dusukun seneya kin ni seneya kabo ala soso na la kutawma ako e ganyara e ni yoro soro ako me mo peredila mo mi inni dusukun ni ya nogoni ala soso na la kutawye awannen taye munye وفرا قرآن كنو يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا alakum mu'minu ayesira alanye nabe kuma akasawa kuma udefo akachinya kuma udefo ode nentelele ni nembe kuma akakuma ni alakode akakuma ni chinyade akakuma ni haqiqade nen kana kuma ni ngaloye nen kana kuma ni junubu kuma uye nen kana kuma ni biriya uye nen kana kuma ni shiriku uye nen kana kuma ni munafiki kuma uye nen katile donc mbalimon ni ko kasabati dinaka katile dinaka kasabati dinaka asipasima ni yoro fulade ika fota ula nen katile kono na ula dusukun kono dusukun katile tilenya ben yoro fulade boro awambalima ni mugo min ko yibe sabati ni dina de ka yibe tile de kuma sugu bebe fo de kuma sugu be fo kabila kono kafo kono dembaya kono misiru jamana kono kuma chaman de be fo yede dictateur de do aka kuma chogo de mani mene hikima de tala mene ate mugo fara nyogon ka de mene ale ba geleya de mene ale ye ko beke haramu de ale ye ko beke bidiya de fato de do de ko golentigi de do de amma kote sinji bolo amma kote kabila bolo nimbede be fo mugo sabati lenye mi fembe kila fembe fo ye min ka candinye me o madamina elale ni ye depuis de unde alay mun fo ci de nyoro ka kibar yalla ako kajalika ma atahum ma atal ladina min qablihim min rasuli illa qalu sha'irun aw majnun ye ci de unyere tay ala ko jamakulu temena ako makan kauma ako mugo temena makan kaunye ni ci de nanuma ci de mana a jamakulu ma fo ya fode ko ci de unye dabali kelawde ko ci de unye fatode kajalika ma atal ladhina min qablihim min rasuli illa qalu shahiru aw majnun balima ciden de tila ala ye munun dila akama ku ci akama ku dabo akama ciden ci ma ci akam mugo ma fo mugo ko ma ko dabali kela ko fatodo de o fora ciden be ni emin fana ko ika sunna emin fana ko cinya mbe cinya de fo mbe sabati cinya de ka ni afora e fana
dabali kala ko fora ye fatu ko fora ye o kanka e découragé wa ciden sima ci ni fatu ya ma foye ko fatu do ayawrel kuro alako وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفاها بربك هاديا ونشيرا ala ko cide ma tuma min makkan kaw ye ciden juguya kuma lankolon bebe foy ko lankolon bebe kala lambari go sugu bebe daka ka juguya da ala ko cide ma wakadhalika jalina likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin ay ako cide makkan kaw fulaki ko chogomi ka biri konturu la ki tele ni madamina ela koy ikam mo ki juguya koy jorani tawhid ni madamina ela cide nabi nyima temena ne ala ye jugude kala cinyali kelawula nabi nyima temena cinyali kelawu ni ewa junubu tawde kera a juguye ewa cide wasani ala ye ala de kanda bagaye ala de deme bagaye demeli kelayo wasani ala ka deme wasani ala ka kandai sino juguya min bi kawa o ma damina ila nabi nyuma temena jugude kera la ne ala ye jugude ke ala ayawre kun ala ko wakadhalika jalina likulli nabiyyin aduwwa shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din yughrufa al-qawli qurura kata ayalla ba ala ko cidemma wakadhalika makkan kawi ko chogomide jalina likulli nabiyyin aduwwa shayatin al-insi wal jinni akon nabi nyuman na matamina enye makan kaw fuleka eko chogomi nabi nyuman matamina enye ne alaye dugu de kala hadamaden shaytanen wula ani jinna shaytanen wula nabi nyuman matamina hadamaden kanna gelu kera a juguye shaytane kanna gelu kera a juguye kide amadda mina ela ولو شاء ربك ولو شاء ربك ما فعلوه فجرهم وما يفترون ala ko cidena makan fon fule kay jugu yamminke na tundira ne ala ya utakew na tundira itigi ala ya utakew me wutoye anu be galontige minna unu ka galontige inte nyogona e ka sabati taka e ki tafo e umbali mon ni e fana kabulaw kono e yere ka demba ya wula misiru kono na wula jamana wula dugu wula kafo kono ni dugu sorola e fana la ko pasike ko sunna ko pasike ko tawhid ko pasike sabatira cinyaka o kanka décourager manke décourager mugo site nin cinyani ala tata ka haqiqata ka sabataka fo ala be jugude bilila jinna kanna gelew be ke setane kanna gelew de be ke juguye hadamaden kanna gelew de be ke juguye dinani ona nade nabi nyuma yere ala yode fu